Nga daman, iti kararagsakan ita, mabalin ko nga ibaga, nga saan laeng, digiti bumarangay, kadagiti amin, nga dadagdagana, kadagiti amin, nga dumaldalay sa kadaytoy nga kali, no diket di siyak, ken, iti si bubukkel, nga ili tayo iti paway apo. When, at long last nga talaga, ulitek manen apo, iti imbagak, iti contract signing nga mano, nga tawen, nga panaguray, mano, nga administrasyon, mano, nga mayor tinaglabas, ngem uray mampay apo, nabayag, nga panagururay, nakaisimen apo, especially digiti bumarangay, iti barangay kalagip nga dadyay likod, tamarugyanen, ti maysa, nga proyekto, nga ti ammo tayo idi ket may salaeng nga rapaap. Rangtay nga mamagkamang ti kalagip ken kayubog. Rangtay nga mangpadaras ti biyahe, manipod ito'y kalagip nga mapan ti ili, wenno manipod iti ili nga umay dito'y kalagip. In 584 days, alalistonton apo ti umay ti ili. Alalistonton nga may biyahe, digiti produkto tayo, alalistonton nga dumanon, digitay pasayan, bangos, tilapia, nga pagkarkarit, titaga, kalagip. When I took the leadership of our town 3 years ago, ulitek manan apo, we, together with the PRDP Paway team, attended a seminar, Scale Up, along with mayors of the province of Ilocos Norte. Jak amo apo no may ni apo mayor sagi didi ta mayor isuna idi. Among us, many agreed that they weren't interested because it seemed difficult. But for me, as the mayor of a fourth-class municipality then, which is also known as the flood capital of Ilocos Norte, I asked the PRDP team, kaya tayo ba? Kaya tayo? They replied, when mayor, kaya tayo. Gamin, daytoy nga PRDP, may katlunton nga PRDP, itiili tayo nga paway. So ngayon tortured mi apo, with that, we submitted a letter of intent for PRDP scaled up on November 11, 2022. For the validations of our proposals, talo apo team proposed MIDI, including the construction of the municipal slaughterhouse in Mumulaan and building of warehouses in the different barangays. Luckily apo, dahil nabayag, nga inararapaap tayo nga ubog bridge with approaches, ket iso iti na-aprobaran. And besides apo, kanayon ko mang mga gidi, nga detoy, nga ubog bridge, manon, tay kunakon na baybayagan, ket kaslang adda iti sumpana ditoy barangay Kalagip. When one administration planned to build and to propose this project, haan nga matuloy-tuloy. So data apo ti may sangakarit, and besides, ti pay may sangakarit kanyak apo, ket dua nga PRDP, nga ini-start ni Apo former Mayor Jesse Galano. Ni Apo Mayor Jesse Idi, he started the first PRDP. So dayjay nalasin, sungadan, langiden, FMPAR. No makita tayo apo, us-usarenen, nga pagnaan, digiti na duma-duma, nga vehicles going to sungadan. May kadwa apo ket daytay longest irrigation system tayo iti Region 1. Iso daytay communal irrigation system iti Pasil, Surgi, Sungadan, ken San Agustin. Iso nga kunana no kanayon apo, apay di mo padasen. Kasano nga padasen magkat at sumpana dayta nga ubog bridge nga kung kuna di kitay panglakayen ti Kalagip. But we took the challenge apo. Ado nga PRDP, puro rigat, danag, ken puyat. Especially, digitay, PRDP, team tay, ti munisipyo.
From then, after an endless series of validations to the preparation of engineering designs, the feasibility study, consultations with project-affected persons, our presentation at the Regional Project Advisory Board, the procurement process, and finally, the issuance of no objection letter to at tayo amin ditoyen apo. It was not an easy journey. Ammo ko na po no apay madikayat dagiti daduma nga ili tadugayam nga sakripisyo adu nga linget adu nga oras tapno laeng maprubaran ti maysa a proyekto manipod iti PRDP. Tekunakon adu nga sakripisyo ngem no mampayapo adu nga sakripisyo inaramid daytoy iti munisipyo for the love kiti amin nga tagapaway. Allow me then to express my thanks to our stakeholders, to the project affected persons, dagiti dakkel apo ti panagpuspuso na nga nang ted ti pamalubos nga madalanan dagiti dagdagada. I hope amin nga da dito titaapo, particularly, I would like to mention the family of Mrs. Nenita Dumlao Arsadon, nga nakinlote ti ayan tayo ita, ken ti kadakkelan nga masapupan daytoy approaches na apo. Ken dagiti daduma pay apo nga kabaranggayan tayo nga nang TED ti pammalubos. Thank you very much apo. Malagip ko laeng iti maysa nga consultation tayo adda iti maysa nga ama iti barangay tayo nga kunana uray madalanan dayti sangkabasit nga talon ko naragsakak to taday tinabayagen nga kalikagum ti gobyerno ket agbalikas metlaingen. To the Farmers and Fisher Folks Association of Barangay Kalagip, saan kayon ton nga agbalsa apo nga tumawid nga mapanjay bangir tanapintas yon ti dalan tayo. But as we start the construction of this bridge, I pose a challenge to you and to the barangay officials. Let us be the stewards in its implementation. Da kayo kumaapo timang bantay, tapno mapasigurado nga ti makapatakder daytoy arangtay ket masurot metlaeng ti umno maipan ti umno masurot ti usto nga proseso. Tulungan tayo apo ti munisipyo ken dagiti taga PRDP nga mangbantay iti implementasyon para daytoy nga proyekto ket rumbeng nga masalakliban. Dakkel ng investment ti gobyerno apo iti may buray kadaytoy nga proyekto. 80% wenno 81,432,797.07 ti agapo iti National World Bank. 10% ti agapo ti gobyerno iti Pilipinas, 10% iti pondo iti munisipyo, iso apo nga ingkamat tayo nga nag-ARPAB iti December 17, makitak ni apo Ben idi nga uray kasagsagan apo ti Christmas agupobra ti PRDP team tayo. From Paway, masapul mi nga buten iti ARPAB ijay San Carlos Pangasinan. Uray pastrin apo inkarkarigatan ni ken iti maysa dayjay pa naka-approve na iti December 27, 2022. Ay 2024. Sorry apo. Apay ngamin apo kadaytoy ngumato iti counterpart ti LGU no di tayo may habol iti 2024. So nga ado nga sakripisyo ngem tay kunatayon daytoy nga counterpart tayo naggapo iti share tayo iti 7171. So nga agyaman tayo met kadagiti amin
Nagmulmula iti tobacco, tadaytoy apo kat daytay share tayo iti 7171. Tinaaramat nga counterpart tayo kadaytoy Ubog Bridge with approaches. However, I am sure that our contractor is familiar with the PRDP approach as this is not their first project under the PRDP. To the members of the Regional Project Advisory Board, nga dito'y apo, thank you for approving this project. We will not fail you. To the Philippine Rural Development Project from the National Project Coordination Office, to the Project Support Office, and of course, to the Regional Project Coordination Office. Thank you for guiding us and please continue to do so. I know it will still be a long way, but if we work together, we will not fail our stakeholders. To the Provincial Government of Ilocos Norte and to the DPWH 2nd District Engineering Office, taysuda apo iti katulungan iti paway PRDP team adupay nga puyat, adupay nga rigat, ken kanayo na nervyos no makita ni Engineer Menchi dito'y apo. Again, I ask everyone from the contractor to our LGU personnel, to our stakeholders, dagiti barangay officials, ken kang runaan na dagiti kameng iti sangheras, let us do our share to ensure that this project will live up to its name. Ubog, paggapuan ti progreso, paggapuan ti namnam, para iti sumarno nga kapututan. Rest assured apo, together with the members of the 13th Sangguniang Bayan, and I would like also to thank the members of the 12th Sangguniang Bayan. They will always be in support to the endeavors for the betterment of our project. Patkek nga kakailian tili nga paway, at datuyen, mangrugin, tinabayag nga rapaap tayo amin apo. Nabayag nga upog nga mangmangag tayo. But finally, Ubog Bridge will no longer be just a political promise. It became a reality. Manen apo, Diyos tiagnina, welcome to the groundbreaking ceremonies of the construction of Ubog Bridge with approaches. Thank you and naimbag nga bigat tayo amin apo.